Ojalá la persona que vea sus posts en el futuro de un rifle piense antes de comentar o de creerle a lo que está diciendo el otro y le diga allí, hey, te estás equivocando. Sí, exacto. No es así. Exacto. Porque al final lo que estamos dando a la persona es conocimiento. Al final conocimiento es más poder. Y siempre le digo a la gente, y bueno, y no solo en esto, de las armas, en todo, porque hoy estamos bombardeados de fake news todos los días. Todos los días. Uno tiene que verificar siempre la información antes de decirla, o de repente lo que antes no se podía, o lo que antes sí se podía, ya no se puede por alguna ley. Entonces, siempre es bueno verificar toda la información. Y lo que sí te puedo decir, estos rifles, 100% legales para uso civil. Correcto.